Anam bunu duysa yeniden doğar. Sana söylediklerimi asla kimseye söylemeyeceksin. Noyan beni bu yüzden yakalayıp konuşturmak derdinde. Hem casusun kim olduğunu bilmek ister, hem de Selçuklu'nun ordusunun bazı gizli bilgilerini. Yarın Tandır Tepesi'nin dibindeki kuytuya gel. Bana bir şey olursa kardeşine nasıl ulaşacağını sana göstereceğim. Bu sırrı senden başka kimse bilmeyecek. Var olasın. Merak etmeyiz. Yarın istediğin yerde olacağım. Kimdi o? Yüce Allah her şeyi bilen ve görendir. Kayıların bu zor gününde Dodurgalı kardeşlerinin yanına gelmesi bizi nasıl büyüttü ve güçlendirdiyse bu ortaklıktan daha çok hayırlar çıkacağına inanırım. İnşallah. İki obanın birlikteliği bu hercümerç olmuş cihanda bize yepyeni kapılar açacaktır Allah'ın izniyle. İnşallah. İnşallah beyim. Uzun lafın kısası, oğlumuz Tuğtekin'e Allah'ın emri peygamberimizin kavliyle kızımız Gökçe'yi istemeye geldik. Her şeyden evvel Dodurga Bey'inin otağımıza lütfedip gelip oğluna kızımız Gökçe'yi istemesi ben ve kayılar için büyük bir şereftir. Süleyman Şah'ımla ömrü hayatımızda çok şükür ki böyle güzel ve saadetli anlar tadabildik. Ertuğrul ve Halime'nin, Gündoğdu ve gelinim Selcan'ın mürvetleriydi bunlar. Yüce Allah, Tuğtekin ve Gökçe evlatlarımıza da böyle güzel mürvetler nasip etsin. Amin. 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 İnşallah. İnşallah. Ben dışarıda soğuttuğum şerbetleri getireyim.